Giovanna. Chie ses? Chi ti connosco dae sempre e no t'apo connotu. Chie ses tue? Chi senza t'idere ti toco e t'ido. Chi a sa muda t'apo cunfidadu su chi jughio intro. Chie ses tue? Chi mi l'as cunfidadu. Chie ses? Chi m'as intronadu cun iscritos. Chi ap'istrintu a petu comente a unu fizu cussu chèfidu e mai 'ènnidu. Chie ses chi sufris e non s'idet de cudda che cuddas mamas antigas? Chie ses tue chi pissighis sa vida che muzere moderna? Chi dai ojos chi non bido mi mandas afetu? Chie ses tue chi t'apo riconnotu onore e rispetu? Chie ses chi cun cantos virtuales indulchis orijas? Chi mi calzis sas manos senza mi la tocare, comente cando sun istrintas dae coro. Forsi ses s'apagu, s'apapu, su fiagu, su cantu, su sonu, o sa meighina 'e s'ipiju de s'anima tramutada in poesia. Timoria. Timo s'andalitorra de sos pensamentos. Timo de immentigare su passadu. Timo sa morte de su tempus. Timo de non poder pius sonniare. Timo de finire de iperare. Timo chi mi manchet su manzanu. Timo sos rumores de su silèntziu. Timo su silèntziu de sos rumores. Timo cunflitu tra ànima e mente. Timo de non creer pius a niente. Timo disiviu in su nudda. Timo chi avantzet s'apatia. Timo chi si nd'andet sa poesia.